Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нырма уал 11 кандидаты, цал адӕймаг райсдзӕнис хайад президентон ӕвзӕрстыты. Коронавирус, грипп, омикрон. Куыд у иумиаг эпидемиологон уавӕр нӕ республикӕйы? Ирон адӕмы геноцид паддзахадон университеты байгом чингуыты ӕмӕ иллюстрациты равдыст. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Транскавказы автомобилон фӕндаг митӕй у сыгъдӕг ӕмӕ кусы ӕрвылбонон режимы. Зӕйтӕ ӕрцӕуынӕй дӕр тас нӕу. Бирӕ рӕтты фӕндаг салд кӕй у, уымӕ гӕсгӕ шофыртӕ хъуамӕ равдисой ӕмбаргӕ ахаст ӕмӕ фӕндагыл цӕуой ӕдасдзинады домӕнтӕ хынцгӕйӕ. На данный момент дорожное полотно расчищено, лавиноопасных участков на данный момент нету. По прогнозам синоптиков, в ближайшие дни больших снегопадов не предвидится, поэтому пересечение, проезд по дороге Владикавказ-Цхинвал и Цхинвал-Владикавказ не представляет ни опасности, ни трудностей не представляет. Только есть одна просьба, желательно, чтобы наши водители соблюдали меры предосторожности и ехали на зимней резине. Все равно на летней резине машина может, дорога скользкая все равно, и чтобы не было никаких чрезвычайных ситуаций, желательно ехать на зимней резине. В пятницу, как мы все знаем, дорога была закрыта, и с пятницы на субботу лавинная служба Северной Осетии промониторила весь участок дороги от северного портала до Алагира, и все опасные участки были спущены, лавины были спущены, и дорога расчищена. Так что на данный момент опасности проезд не представляет. Вот когда наступят, по прогнозам, уже со среды будет потепление, тогда уже мы сами тоже выйдем на трассу и посмотрим те участки опасные, которые есть уже на нашей на южной стороне. И уже по результатам этого осмотра будем уже принимать решение, может, будем тоже проводить искусственный спуск лавин. Хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой карантины ӕппӕт домӕнтӕ дӕр. Радон хатт та дохтыртӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты. Фӕстаг рӕстӕджы та нӕ республикӕйы рынчынты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уый хынцгӕйӕ ист цӕуынц ӕппӕт мадзӕлттӕ, цӕмӕй низ ма парахат кӕна. Уавӕры фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы ӕрмӕг. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион хайады сырх зонӕ коронавирусӕй рынчынты нымӕц ныртӕккӕ у 46 адӕймаджы. Реанимацион блокы та ис дыууӕ пациенты. В отделении достаточное количество пациентов с тяжелой формой коронавирусной инфекции. Растет число пациентов, обращающихся в первично-сортировочное отделение, число вновь выявленных инфицированных коронавирусом, и также растет число пациентов на госпитализацию. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры сӕйраг дохтыры хӕдивӕг Джиоты Элеонорайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, рынчын адӕймаджы дохтыртӕ рынчындоны схуыссын кӕнынц хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Это первое, значит, длительная лихорадка, низкие цифры сатурации, КТ-2, то есть 25% и более поражение легочной ткани и положительный тест на коронавирус. К нам же обращаются пациенты с КТ-1, то есть это где-то 2%, 5% поражения легочной ткани, без лихорадки, с нормальными цифрами сатурации. И таким пациентам мы вправе отказать в госпитализации. Дохтыртӕ сидынц рынчынтӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной карантины ӕппӕт домӕнтӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй рынчын адӕмимӕ ма контакт кӕной. Ацы хъуыддаг арӕзт цӕуы уый нысанӕн, цӕмӕй рынчынты нымӕц къаддӕр кӕна ӕмӕ коронавирусы парахат кӕныны уавӕртӕ арӕзт ма цӕуа, уыдон нымӕцы медперсоналы ӕхсӕн дӕр. Цель карантина – это снизить распространение инфекции, в данном случае коронавирусной инфекции, растянуть, пролонгировать в определенном промежутке временном Заболеваемость граждан. Потому что если будет массовое обращение пациентов на скорую медицинскую помощь, в приемно-сортировочное отделение, в красную зону на госпитализацию, то в системе здравоохранения может наступить коллапс. То есть массовые вот такие вот обращения, они могут оставить большое число пациентов без своевременной, адекватной медицинской помощи. Поэтому я призываю население не паниковать, а прежде всего обратиться в приемно-сортировочное отделение к врачу, оценить объективно свое состояние. Дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы рынчынты нымӕц нӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн, йӕ аххосаг у, карантины домӕнтӕ ӕххӕст кӕй нӕ цӕуынц, уый. Дохтыртӕ ӕмӕ медицинон кусджытӕй чи фӕрынчын, уыдон фӕдыл дзургӕ та банысан ӕрцыд, уыдонӕй бирӕтӕ ныридӕгӕн кӕй райдыдтой цӕуын сӕ куыстмӕ. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры сӕйраг дохтыры хӕдивӕг Джиоты Элеонора ацы хъуыддаг банымадта ӕхсызгон хабарыл. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Хистӕр кары адӕм ӕмрӕнхъ коронавирусы ног штамм омикронӕй бирӕ рынчынтӕ ис сывӕллӕттӕй дӕр. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн сӕ фылдӕр хос кӕнынц амбулаторон ӕгъдауӕй, сӕ уавӕр у стабилон. Сывӕллӕтты рынчындон бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕны ӕппӕт дунейы дӕр. Дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыимӕ иумӕ фылдӕр кӕны гриппӕй ӕмӕ коронавирусы ног штамм омикронӕй рынчынты нымӕц дӕр. Бирӕ рынчынтӕ ис рӕзгӕ фӕлтӕрӕй дӕр сывӕллӕтты рынчындон ӕмӕ поликлиникон хайад ныры рӕстӕджы кусынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Основная нагрузка идет сейчас на поликлиническое отделение. Очень много больных детей, очень много. Конечно, есть и ОРВИ, но большая часть у нас все-таки сейчас идет вот, ковид-положительных детей. Состояние их обычно бывает средней тяжести. Из того количества детей, которые поступают к нам в поликлинику, в приемное отделение детской больницы, мы всем делаем тесты, ПЦР-тесты. И в основном большая часть оказывается положительных. Но мы не можем вам точно сказать, это омикрон, но скорее всего это омикрон, потому что дети переносят его как ОРВИ. Дохтыртӕн сӕхицӕй дӕр бирӕ рынчынтӕ кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн алы хатт дӕр ис ӕрмӕстдӕр иу кӕнӕ дыууӕ дохтыр ӕмӕ сӕ бахъӕуы цалдӕргай сменӕтӕ бакусын. Боныгон сывӕллӕтты райсынц поликлиникон хайады, фӕлӕ изӕрыгӕттӕ ӕмӕ ӕхсӕвы та рынчын сывӕллӕтты райсы радгӕс дохтыр. Сывӕллӕтты рынчындоны сӕргълӕууӕг Джиоты Луиза куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ, куы бахъӕуа, уӕд сывӕллӕтты ӕвӕстиатӕй схуыссын кӕнынц рынчындоны дӕр. Мы их укладываем в боксы. У нас есть, значит, на первом этаже боксы. Там им оказываем необходимую помощь, берем ПЦР-тест. Если, допустим, тест оказался положительным, в этом случае мы делаем назначение, и если это возможно, мы отправляем его на амбулаторное лечение под наблюдением, конечно, участкового врача. Пока что мы никого не отправили в инфекционное отделение, но тем не менее у нас уже был сегодня разговор, и нам выделили там две палаты, должны выделить две палаты. Если в случае необходимости состояние тяжелое, мы уже будем отправлять детей. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ фӕразондӕр сты коронавирусы инфекцийӕн, уымӕн ӕмӕ хистӕр кары адӕмимӕ абаргӕ, уыдонӕн гуырцӕй сӕ иммунитет у фидардӕр. Ӕнӕниздзинадыл коронавирусы ӕндӕвдад у гриппы ӕндӕвдады хуызӕн. Ныры онг дӕр инфекцион хайады нӕ уыд уӕззау рынчын сывӕллон, бахауыны иунӕг цау дӕр. Чысыл пациенттӕ фӕрынчын вӕййынц рог хуызы ӕмӕ сын фӕхос кӕнынц хӕдзӕртты. У детей младшего возраста, вот сейчас к нам поступают дети часто до 1 года, и протекает под картиной ларинготрахеита. Вот. И после лечения, уже когда к нам приходит ответ, он бывает чаще всего положительный. Дохтырты хъусдарды фӕстиуӕгӕн бабӕлвырдгонд куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ омикронӕй сывӕллӕттӕ рынчын кӕнынц арӕхдӕр ӕмӕ стӕм хаттӕй дарддӕр фӕрынчын вӕййынц рог хуызы. Интенсивон терапияйы хайады сын стационарон ӕгъдауӕй хос кӕнын дӕр бахъӕуы ӕрмӕстдӕр стӕм хатт. Плиты Яна Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Фылдӕр кӕны президенты бынатмӕ кандидатты нымӕц. Абон уынгуал уыдонсты 11 адӕймаджы Централон ӕвзарӕн къамисы нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй документтӕ бадӕттыны фӕстаг ӕмгъуыд у 2 февралы онг. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Республикӕйы президенты бынатмӕ йӕ кандидатурӕ раразмӕ кӕнын йӕ зӕрды кӕмӕн ис, уыдон нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Централон ӕвзарӕн къамисмӕ бахатыдысты ноджыдӕр ма цалдӕр хъӕппӕрисон къорды. Президенты бынатмӕ кандидатурӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл фехъусын кодтой политикон парти Иугонд Ирыстон-ы уӕнгтӕ дӕр. В Центральную избирательную комиссию поступило уведомление о проведении 8-го съезда партии «Единая Осетия», где будут выдвигать своего кандидата. Также к нам поступило уведомление от организации «Союз ветеранов Отечественной войны 89-2008 годов», где также не было указано, кого они будут выдвигать. В Центральную избирательную комиссию поступили уведомления о проведении собраний от инициативных групп Пухаева Владимира Эдуардовича, Каджаева Гену Георгиевича, Мулдарова Гарри Витальевича, Валиева Альберта Альфезовича, Каджаева Зелима Семисторовича, Гаглоева Алана Эдуардовича, Гасеева Ибрагима Алимбеговича и Джиоева Анатолия Харитоновича. Фыццагдӕр уал сӕ кандидатурӕтӕ раразмӕ кодтой Пухаты Владимир ӕмӕ Кацты Гено. Йӕ кандидатурӕ раразмӕ кодта парламенты депутат Мулдарты Гарри дӕр. Сӕ кандидатурӕтӕ ма бахастой амалиӕггӕнджытӕ Уалыты Альберт ӕмӕ Гаглойты Алан дӕр. Гаглойты Алан ма президентон ӕвзӕрстыты хайад иста 2007 азы дӕр. Президентон ӕвзӕрстыты хайад райсыны нысанӕн сӕ кандидатурӕтӕ раразмӕ кодтой Хъазиты Зелим ӕмӕ Джиоты Анатолий дӕр. Йӕ кандидатурӕ раразмӕ кодта хъахъхъӕнынады министр Гассеты Ибрагим дӕр. Боны дӕргъы ма Централон ӕвзарӕн къамисмӕ бахатыд политикон парти Адӕмон парти. Йӕ уӕнгтӕ фӕнд кӕнынц съезд ауадзын, цыран фехъусын кӕндзысты, кӕй кандидатурӕ раразмӕ кӕндзысты президенты постмӕ. Центральную избирательную комиссию подали только заявление о уведомлении своих собраний. То есть пока никаких документов они сюда не прислали. На заседаниях, на собраниях, на съездах будут представители от Центральной избирательной комиссии. Уыцы рӕстӕджы та Централон ӕвзарӕн къамис хъусын кӕны, зӕгъгӕ, документтӕ бадӕттыны фӕстаг ӕмгъуыд у дыууынӕм февралы онг. 21 февраля мы уже документы от инициативных групп и от политических партий принимать не будем. Цоциты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕмбырдтӕ ауадзыны фӕстӕ Централон ӕвзарӕн къамис кандидаттӕн фехъусын кӕндзӕн къухфыстытӕ ӕмбырд кӕнын райдайыны тыххӕй. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Нӕ адӕмы истори бӕстӕйы размӕцыдмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста, стӕй хӕстон цаутыл дзурӕг ӕрмӕджытӕ. Ӕппӕт уыдонимӕ ӕввахсдӕр базонгӕ уыдзысты не мбӕстӕгтӕ паддзахадон университеты цы равдыст байгом, уым. Ардӕм ӕрбацӕуджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты библиотекӕйы байгом чингуытӕ ӕмӕ иллюстрациты равдыст, кӕцы ӕрӕмныхгонд ӕрцыд ирон адӕмы геноцидыл 100 азы сыххӕстмӕ. Равдысты равӕрд ӕрцыдысты чингуытӕ, цыран лӕмбынӕгӕй ӕвдыст ӕрцыд гуырдзиаг фашисттӕ ирон адӕмы куыд куынӕг кодтой, уый. 1920 азӕй суанг дыууын ӕстӕм азы хӕсты цауты онг. Нӕ паддзахады сырӕзтмӕ ирон адӕм цы зын фӕндагыл рацӕуын бахъуыд, нӕ историйы фӕдыл фылдӕр базонын ӕмӕ бӕстӕ размӕцыдмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыцы адӕм ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон ӕрмӕджыты тыххӕй базоныны фадат ис не мбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр. Афтӕ ма библиотекӕйы кусджытӕ бацӕттӕ кодтой чингуыты номхыгъд дӕр, уыдон руаджы студенттӕ фылдӕр базондзысты ирон адӕмы геноциды фӕдыл. Книги Маргиева Алексей там у нас есть и книги наших преподавателей, посвященные геноциду юго-осетинского народа, историков. Очень много у нас литературы по истории и геноцида, и по истории Юго-Осетии. Новые издания тоже есть. Гадикоев Гиви Романович издал к этому Инал Санакоев. Вот это все мы выставили вместе со старыми изданиями. Мы старались все это показать и выставить, чтобы знали, что у нас есть, и пользоваться ими. Библиотекӕйы директор Цыхуырбаты Фатимӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй студенттӕн фӕахъаз равдыстмӕ цы литературӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд, уый. Студенты очень интересовались этой выставкой, потому что они писали научные работы на эту тему к столетию геноцида и пользовались и газетами, и журналами, и книгами. Равдысты ма равӕрд ӕрцыдысты хӕстон цауты рӕстӕджы бахъыгдардгонд чингуытӕ. Уыдоны куыд гӕнӕн уыд, афтӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой ӕмӕ сӕ равӕрдтой равдысты. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.